Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Архонкӕйы цӕрджытӕн абон уыд стыр бӕрӕгбон. Станицӕ бӕрӕг кӕны йӕ 180 азы юбилей. Кафт ӕмӕ зард хъуысы алы ранӕй дӕр, уазджытӕ дӕр сӕм сӕмбӕлд. Ныртӕккӕ йӕ радзурдзыстӕм. Дӕ цалх макуы скъуыр ӕмӕ ма сфӕлдӕхай. Хъыгагӕн, уый афоныл нӕ бамбӕрста уӕзласӕн ЗИЛ-ы шофыр. Дзӕуджыхъӕумӕ бацӕуӕнтӕ иумӕ ввахс куы бахӕццӕ, уӕд афӕлгом. Цӕгат Ирыстоны райдыдта спортивон бӕрӕгбон боксӕй. Ирон богалтимӕ сӕ тыхтӕ бавзарынмӕ нӕ республикӕмӕ ссыдысты фӕсарӕйнаг спортсментӕ. Ӕгас республикӕ ӕнхъӕлмӕ каст цымыдисаг ерыстӕм. Хъазахъаг зарджытӕ, хъӕлдзӕг кӕфтытӕ ӕмӕ адӕмон хъӕзтытӕ. Архонкӕйы абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Рауад хъӕздыг ӕмӕ мидисджын. Станицӕйы сӕйраг парчы адӕмӕй къахбавӕрӕн нӕ уыд. Стырӕй, чысылӕй ӕрбацыдысты бӕрӕгбонмӕ. Сӕйраг уынджы равӕрдтой, станицӕ кӕд фӕзынд, уӕдӕй нырмӕ историйы тыххӕй стенд. Кӕд фӕзынд, уыдоны ахуыр кодтой хъамайы хӕцыныл. Парчы ма сӕ дӕсныйад ӕвдыстой ӕрмдӕснытӕ дӕр. Бынӕттон национ ӕхсӕнадтӕ, скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ бацӕттӕ кодтой равдыстытӕ. Кӕд кусгӕ бон уыд, уӕддӕр уый нӕ бахъыгдардта адӕмы уынгтӕм рагуылф кӕнын. Арфӕйы ныхӕстӕ сӕ йӕ уарзон хъӕуӕн ӕвгъау ничи кодта. Ӕрхонкӕйы хъӕу у тынг хъӕлдзӕг хъӕу. Алы бӕрӕгбон дӕр мӕнӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ фӕкӕнынц. Фӕлӕ абон уӕлдай хуыздӕр. Цӕрын йӕ райдтон, Ӕрхонкӕмӕ куы рлыгътӕн, уӕд. Хорз хъӕу. Уырысимӕ дӕр тынг хорз цӕрӕм, кӕрӕдзиимӕ дӕр. Ну, бирӕ, бирӕ дзы бирӕ адӕм, алыхуызы адӕмтӕ, армайнӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, ирӕттӕ. Культурӕйы хӕдзары та сарӕзтой стыр концерт. Архонкӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Станицӕйы 10 хуыздӕр цӕрӕджы схорзӕхджын кодта майдантӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Уымӕй уӕлдай Битарты Вячеслав Архонкӕйы цӕрджытӕн балӕвар кодта бынӕттон парчы спортивон фӕзы арӕзтӕн сертификат. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ма станицӕйы ис бирӕ бакусинаг фарстатӕ. Хицауад сӕ зонынц ӕмӕ сыл кусынц. Дарддӕр дӕр архайдзӕн уавӕр хуыздӕрырдӕм аивыныл. Скъолаты ахуырдзаутӕ та ӕрбахастой сӕхи къухтӕй бӕрӕгбонмӕ арӕзт дзаумӕттӕ. Алы скъолайӕн дӕр уыд хицӕн фӕзуат. Бӕрӕгбон сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Абон Архонкӕ ныхас кӕны 180 аз. Диссаджы программӕ сарӕзтой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты кафджытӕ, зарджытӕ. Дуне адӕм нӕм ӕрбацыди. Тынг рӕсугъд у. Энергетикты лӕггӕдтӕн фӕлхасгӕнджытӕ хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ фидой. Ӕппӕт фарстатыл биноныгӕй ӕрдзырдтой артаг ӕмӕ энергетикӕйы комплексы кусӕг къорды радон ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Бӕлвырдгонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕткхалджыты хсӕн ис фараст организацийы. Сӕ хӕс милуангӕйттӕй фӕфылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма кусӕг къорды архайджытӕ ӕрныхас кодтой адӕмы хӕстыл дӕр. Байхъуыстой, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районтӕ фӕззӕг ӕмӕ зымӕгмӕ куыд цӕттӕ сты, уый тыххӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон министрады дзуапдӕттӕг докладмӕ. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад фӕнд кӕны фӕсарӕйнаг сӕнты бӕрц нӕ бӕстӕйы фӕкъаддӕр кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы продукци Уӕрӕсе йӕхӕдӕг фаг уадзы. Ӕмбӕлгӕ уынаффӕйы проектыл министрад ныртӕккӕ кӕронмӕ хъуамӕ бакуса ӕмӕ йӕ уӕд рахӕсдзӕн хицауады размӕ. Ног хъӕппӕрисы тыххӕй информаци равӕрдтой барадон актты сайты. Сӕрмагондӕй дзы ныхас кӕнынц, нысан кӕнынц, ныхас продукцийы цавӕр хуызтыл цӕуы, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2016 азы августы Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев радта сӕрмагонд бардзырд. Амынд дзы куыд уыдис, афтӕмӕй паддзахадон ӕмӕ муниципалон ифтонгады тыххӕй фылдӕр хъуамӕ ӕлхӕдтаиккой уӕрӕсейаг ӕмӕ Евразион экономикон цӕдисы уагъд продукттӕ. Номхыгъдмӕ уыд бахаудысты кӕсаг, дзидзайы алы хуызтӕ, нӕлхы, цыхтытӕ, пырындз, сӕкӕр, цӕхх ӕмӕ бӕзджынгонд адджын ӕхсыр. Нырма сыл бафтыд сӕн дӕр. Уыцы иу рӕстӕг министрад сиды, кӕмӕй аразгӕ у, уыдонмӕ, цӕмӕй бӕстӕйӕн йӕхи мидӕг сӕнтӕ уадзынӕн аразой хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмӕ технологитӕ. Республикӕйы оперативон штаб ӕмӕ тыхы структурӕтӕ сарӕзтой стыр ахуыртӕ Тарскӕйы. Архайдтой дзы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты Уӕрӕсейы гвардийы, Мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ Ӕдасдзинады федералон службӕйы дӕлхайӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты пайда кодтой сӕрмагонд техникӕйы фӕндзай иуӕгӕй, танктӕ, БТР-тӕ ӕмӕ дыууӕ хӕдтӕхӕгӕй. Полигонмӕ ма ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы къареттӕ. Ӕдасдзинадмӕ уыд уӕлдай цӕстдард. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ къорд фыдгӕнӕджы бабырстой пъӕлицӕйы бынӕттон хайадмӕ. Террористтӕм уый автомат уыд автоматтӕ ӕмӕ уацары райстой дӕс адӕймаджы. Бынатмӕ уайтагъд ӕрбахӕццӕ сты тыхы кусӕндӕтты дӕлхайӕдтӕ ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ. Цы ран ӕрцыд хабар, уый полициӕгтӕ ӕрӕхгӕдтой. Хӕстӕг дзы цы адӕм цард, уыдоны ӕдас ранмӕ ракодтой. Ахуырты рӕстӕг фыдгӕнджыты ныппырх кодтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм операцитӕ арӕзт ӕрцӕуынц афӕдз дыууӕ хатты. Оперативон штабы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуырты сӕйраг хӕс уыд, теракт ма бауадзыныл куыд бакусын хъӕуы, йӕ фӕстиуджытӕ йын куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уый сахуыр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма барадхъахъхъӕнӕн органты ӕмгуыстдзинад сбӕлвырд кӕнын. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Оперативон штаб дӕр ахуыртӕй разыйӕ баззад. Ӕнӕнхъӕлӕджы хабар Дзӕуджыхъӕумӕ бахизӕнтӕй иумӕ ввахс. Ныр горӕты уынгтӕм бахӕццӕ уа, зӕгъгӕ, афтӕ фӕндагыл фӕуӕлгоммӕ уӕзласӕн зил. Афтид дӕр ма куы уыдаид, уӕд бӕргӕ йемӕ ӕнцондӕрӕй архайдтаиккой. Фӕлӕ йӕ хъусты онг уыдис хуырӕйдзаг. Бӕллӕх ӕрцыд Михайловскӕмӕ хӕстӕг. Уӕзласӕн хӕдтулгӕ кӕм фӕуӕлгоммӕ ис, уым арӕзтой фӕндаджы былгӕрӕттӕ. Чи зоны, хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ зил уыдонӕн ӕрбаласта, фӕлӕ афтӕ тагъд равдӕлон кӕндзӕн йӕ гуыффӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, шофыр йӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыд. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ та фӕндаджы арӕзтадон куыстытӕ сӕхӕдӕг фесты фӕндаггон фыдбылызы аххоссаг. Ирыстоны ахӕм цаутӕ телефонӕй сисынмӕ рӕвдз кӕй фӕлӕууынц, уый руаджы нын ацы кадртӕ дӕр сымахӕн равдисыны фадат фӕцис. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзы адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Фӕлӕ, дам, кӕд цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд дын уый та рӕхуыст, зӕгъгӕ, рауад Зилӕн йӕ хъуыддаг. Хӕрдмӕ йыл цы уӕзӕгтӕ исӕн къран схӕцыд, уый ма бӕрзӕйсаст Зилӕй ноджыдӕр цыдӕр ратыдта. Фӕлӕ, дам, хӕдтулгӕ йӕ цалхыл куыд нал слӕууа, ахӕм цӕфтӕ йыл не рцыд. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Премьер-министрмӕ ӕрбацыд 14 адӕймаджы. Сӕйрагдӕр адӕмы фӕндыд материалон ӕххуыс райсын. Бирӕты та бафӕндыд, цӕмӕй сӕм сӕ амалхъомдзинады фӕкӕсой. Зӕгъӕм, Четойты Руслан радзырдта йӕ проекты тыххӕй. Ӕрыгон адӕймаджы фӕнды хъӕууонхӕдзарадон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы центр байгом кӕнын. Ныртӕккӕ куыстуатӕн йӕхи бынат нӕй. Ам кусы 12 адӕймаджы. Фидӕны та хъуамӕ фӕндзай бауой. Четойты Руслан йӕ куыстуатыл ныридӕгӕн бахардз кодта 70 милуан сомы. Фӕлӕ уый фаг нӕу. Амалхъом адӕймаг ӕрбацыд паддзахадон ӕххуысгур. Проектмӕ фӕкӕсын кӕй хъӕуы, уый Тускъаты Таймураз дӕр фӕнысан кодта. Иу куыстуат ма цух ӕййафы ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Вёшенкӕтӕ кӕм зайын кӕнынц, зокъоты ахӕм комплекс. Заводы ныртӕккӕ кусы фӕндзай адӕймаджы. Бонмӕ уадзынц зокъоты 100 килограммы. Фӕлӕ сӕ авналӕнтӕ сты зынгӕ фылдӕр. Цӕмӕй рапарахат уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы паддзахадон ӕххуыс. Абон мах ӕрбацыдыстӕм ардӕм, цӕмӕй нын кредит содействие скӕной раттынмӕ, уый тыххӕй. Нӕ курдиат нын, ӕвӕццӕгӕн, сӕххӕст кӕндзысты. Кредит нӕ хъӕуы для того, чтобы цӕмӕй грибтӕ, къозотӕ йед кӕнӕм, выращивать кӕнӕм, уымӕн. Мӕ 3 миллионы курӕм райдайӕн, цӕмӕй райдайӕн кусын уымӕн. 12 милуан сомӕй фылдӕр райсдзӕн Цӕгат Ирыстон нациты хсӕн ахастдзинӕдты рӕзтӕн. Уый рабӕрӕг нӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады ӕмбырды. Республикӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдыста ацы къабазы, уый фӕдыл финансон ӕххуыс райсдзӕн федералон бюджетӕй. Министрад ӕнтыстджынӕй архайдта Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты бӕрӕгбӕттӕ саразыны дӕр. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой, ӕрӕджы цы этнографион диктант арӕзт ӕрцыд, уый хатдзӕгты тыххӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ уыдысты, сӕ истори ӕмӕ этнографи ӕппӕты хуыздӕр чи зоны, уыцы регионты хсӕн. Уӕлдай цӕстдард аздӕхтой Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстадмӕ. Ныридӕгӕн пъланмӕ бахастой цалдӕр иумӕйаг мадзалы. Федеральным агентством по делам национальности составлен рейтинг субъектов Российской Федерации. И здесь тоже могу, как такой вот хороший итог нашей совместной работы сказать, что в этом рейтинге Республика Северная Осетия-Алания с 70 баллами находится на первом месте. В будущем году мы получим из Федерального агентства по делам национальностей субсидию в размере 12 миллионов 401 тысячи рублей. Обращаюсь к руководителям национально-культурных обществ, которые здесь присутствуют. Готовьте хорошие, интересные заявки. Деньги есть, деньги надо будет осваивать. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты дыккӕгӕм курсы студенттӕн фадат ис сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ практикӕйы базонынӕн. Ахуыры рӕстӕг цы теоретикон зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон кӕндзысты фидардӕр. Ӕрыгон журналисттӕ сӕ декан Хӕбӕлаты Фатимӕимӕ бабӕрӕг кодтой куыстуат Дегуста. Кӕны фӕткъуыты ӕмӕ кӕрдоты куыст. Студенттӕ та хъуамӕ сӕ балцӕй бацӕттӕ кӕной ӕмбӕлгӕ ӕрмӕг. Сӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг. Фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, нырыккон технологитӕ, ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Дегуста-йы фӕллӕйттӕ сты. Уазӕгуаты сӕм ӕрцыдысты паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕ. Суинаг дӕснытӕ тынг лӕмбынӕг кӕсынц, куыст куыд цӕуы, уымӕ. Уӕдӕ агрономы ныхӕстӕм дӕр къӕрцхъусӕй лӕууынц. Журналистикӕйы факультеты студенттӕн фӕзынд, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фадат. Практикӕйы руаджы студенттӕ сӕхи цӕстӕй фендзысты куыстуадон фӕтк, афтӕмӕй та сӕ адӕмӕн дӕр бӕстондӕрӕй радзурдзысты. Абон ӕрбацыдыстӕм Дегустамӕ, федтам, куыд стыр кӕнынц фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, стӕй сӕ куыд ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд вӕрынц. Куыстуатыл сын экскурси йӕхӕдӕг сарӕзта йӕ сӕргълӕууӕг Дзиццойты Римӕ. Фӕткъуы бӕлӕстӕ зайын кӕнынц сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ, пестицидтӕй нӕ пайда кӕнынц. Уыцы куыст ӕнцон нӕу, домы ӕрвылбоны фыдӕбон. Куыстуаты сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ суинаг журналисттӕ хъуамӕ зоной нӕ республикӕйы авналӕнтӕ. Студенттӕ канд теорийӕ нӕ, фӕлӕ практикон ӕгъдауӕй ахӕм хуызы бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис бахаста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕй пайда кӕнгӕйӕ, специалистты цӕттӕдзинад уыдзӕн дзӕвгар фылдӕр. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, абон нӕм кӕй ӕрбацыдысты ӕрыгон фӕсивӕд, федтой, куыд кусынц цадты, куыд ӕмбырд кӕнынц фӕткъуы, кӕрдо. Сӕ зонындзинӕдтӕ апарахат уыдзысты цардуаджы алы къабазыл дӕр, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ нӕ бӕстӕйы дӕр. Журналист та ахӕм куыст у, ӕмӕ хъуамӕ алцыдӕр зона. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау йӕ зонӕг, райсом кӕм кусдзӕни, цавӕр ӕрмӕг цӕттӕ кӕндзӕн, газетӕн уыдзӕн, телеуынадӕн уыдзӕн, цавӕр адӕймагимӕ фембӕлдзӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр цы кӕны, уый алцыдӕр кӕнӕм, мӕнӕ стандартмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм балцытӕ ӕз дарддӕр дӕр кӕндзынӕн. Кӕронбӕттӕны суинаг журналисттӕн арӕзт ӕрцыдис пресс-конференци. Студенттӕ фарстатӕ радтой куыстуаты сӕргълӕууӕгмӕ. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ алы студент дӕр хъуамӕ ныффысса, цы федта, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад расидт конкурс Мӕ уарзон ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ. Архайыны бар дзы ис республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн. Сӕ кандидатурӕтӕ та сын хъуамӕ бадӕттой, 7 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕ, скъолаты рауагъдонтӕ кӕнӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Ахӕм фадат ма радтой, бирӕ азты размӕ скъола чи фӕци каст, уыдонӕн дӕр. Зынӕй дзы ницы ис. 2 сентябрмӕ сӕ хъӕуы республикӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады электрон постмӕ арвитын ахуыргӕнӕджы къам ӕмӕ йӕ царды тыххӕй цыбыр ӕрмӕг. Ӕнӕмӕнг дзы хъӕуы ахуыргӕнӕджы ном, мыггаг, фыды ном, йӕ куысты бынат ӕмӕ курдиат ӕрвитӕгимӕ бастдзинад саразын куыд ис, уыцы информаци фӕбӕрӕг кӕнын. 24-ӕмӕй 30 сентябрьмӕ министрады официалон сайты адӕм хъӕлӕс кӕндзысты сӕ уарзон ахуыргӕнӕгыл. Афтӕ сбӕрӕг уыдзӕн се ппӕты уарзондӕр ӕмӕ хуыздӕр. Фылдӕр хъӕлӕстӕ чи райса, уыцы ахуыргӕнӕджы кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕндзысты зӕрдылдарӕн лӕвар ӕмӕ дипломӕй. Цӕгат Ирыстоны исынц Нарты кадджыты ӕмӕ Кавказы адӕмон зарджыты тыххӕй документалон киноныв. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ссыд мӕскуыйаг режиссер-документалист Павел Рязанцев. Сфӕлдыстадон къорд фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы парк Нӕртон. Федтой Нарты кадджыты хъайтарты скульптурӕтӕ. Режиссерӕн экскурситӕ сарӕзтой ахуыргӕндтӕ. Историктӕ йын радзырдтой кадджыты ӕмӕ сӕ хъайтарты тыххӕй. Дарддӕр та журналист йӕ фӕндаг акодта Дыгургоммӕ. Уым хъуамӕ фена Мӕцутӕйы историон ӕмӕ культурон хӕзна, Нарты Сосланы ингӕн. Режиссер ма фембӕлдзӕн ирон зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ-имӕ. Киноныв исынц сфӕлдыстадон проектӕн ӕххуысы программӕйы фӕлгӕты. Йӕ нысан у Кавказы культурӕ ӕмӕ аивады рӕзтыл кусын ӕмӕ йын гранттӕй ӕххуыс кӕнын. Программӕ ӕххӕст кӕнынц нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕр куы зонӕм кӕрӕдзийы, хуыздӕр куы зонӕм нӕ зарджытӕ, нӕ кӕрӕдзийы зарджытӕ, нӕ кӕрӕдзийы эпос, нӕ кӕрӕдзийы миниуджытӕ, ӕгъдӕуттӕ, уӕд ацы царды, ӕвӕццӕгӕн, ӕвирхъау хъуыддӕгтӕ гыццылдӕр уыдзӕнис. Ныр та республикӕйы сӕйрагдӕр спортивон цауы тыххӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй абон Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд профессионалон боксы изӕр. Рингыл тохы бацыдысты авд уӕзы хӕцӕг 18 спортсмены. Ӕппӕтадӕмон турнир боксӕй Ариана Бокс ӕрбамбырд кодта ресторан Дендрариум-ы бирӕ адӕмы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Камерун, Китай, Гуырдзы, Азербайджан, Украинӕ ӕмӕ Ираны богӕлттӕ. Ерысты архайдтой цыппар ирон боксеры дӕр. Алчидӕр сӕ равдыста йӕ арӕхстдзинад. Сӕйраг ӕмӕ цымыдисаг тох уыд ирон боксер Челӕхсаты Таир ӕмӕ украинаг спортсмен Игорь Пилипенкойы хсӕн. Уыдон хӕцынц ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Вазыгджын у уый, ӕмӕ ацы тохтӕ сты рейтингонтӕ. Ома, спортсментӕ сӕ уӕлахизы руаджы фӕхӕстӕгдӕр уыдзысты боксы рӕттӕм. Ирон богӕлтты тренер у Сланты Виталий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ спортсментӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой. Профессионалон боксы изӕры уазӕг у зындгонд боксер Гасситы Мурат дӕр. Мураты хӕс уыд рингыл фембӕлдтӕ иуӕн аргъ раттын. Ерыстӕм бакӕсынмӕ сӕмбӕлд Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, йӕ сӕргъы Бибылты Анатолий, афтӕмӕй. Мадзал бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Боксӕй ерыстӕ комкоммӕ эфиры ӕвдыста нӕ телеканал. Райдыдтой изӕры авд сахатыл. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ бон фенну нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!